Хүндэтэ манай харагшад, сайн байна. Агтынгаа жолоо мүнгэн сэрхэдээ ниилүүлэн, арадайнгаа түүхэ, ёһо заншал дурдангаа, һонин һоримойгоошье хэлсэхэ сагнай хүрэжэ ерэбэл даа. Буха ноён баабай, Будан хатан иибии, булгад хүнэй гарбал, буряад хүнэй удха гэлсэдэгбди. Мүнөөдэрэйнгөө дамжуулгада буряад арадай буридалда гол һуури эзэлдэг булгад угсаатанай гарбал, дабажа гараһан түүхэ болоод мүнөөшье үеын ажабайдалайнь энэ тэрэ һонирхолтой зүйлнүүд тухай хөөрэхэ гэжэ бэлдэнхэйбди. Һонирхыт даа. Энэ нэрэ дуулахадаа, зүрхэм хайлан билтарна. Энэ үгэ шагнахадаа, ухаан бусалан мултарна. Булгад, агуу нэрэ булгад. Хэлэ бэшэг шэнжэлдэг бэшэшье һаа, булгад гэжэ нэрэ сохом булган гэжэ үгэдэ хабаатай гэжэ ойлгохоор. Энэнь теэд зүб юм гү? Байгал шадар хойто бэедэнь урдын урда сагһаа хойшо элдэб олон арад зон байһан. Тэдэн сооһоонь хатуу шанга сууряа нэрэтэй Гурбан Хүрхэн гэһэн улас эгээл мэдээжэ хэбэртэй. Энэ улас сагай шуурганда үгы болоошье һаа, яхад арадта мүнөө саг руу харгы замынь гаргаа. Теэд манай Буряадташье сохом оролсолдоһон байха. Нэгэ доро бүхы арад юушье үлөөнгүй, гэнтэ бодоод хойшоо гараад ябашоо гэжэ байхагүй. Мүнөө сагта эхирэд болон булгад гэһэн буряадай томо угсаатанууд Байгалай хойто талада һууна. Анхандаа Шэнгис хаанайшье урда сагта эхирэднай Экерис гэжэ нэрэтэй байһан юм. Булгаднай Булгашан гэжэ нэрэтэй байһан юм. Анхандаа энэ газарһаа хадаа хори түмэршье гэжэ гараһан хэбэртэй болодог. Булгад эхирэд хоёрые хамта болгожо хүн нэрлэхэ. Эхирэд булгадууд гээд. Энэмнай буруу. Урданай үльгэрөөр Олёодойн хоёр эхир хүбүүд гэлсэһэн юм ааб даа. Үнэн дээрээ уншажа, бодожо үзэхэдэ, тон ондоо уг гурбалтай хоёр болоно. Сэхынь хэлэхэдэ, эгээл түрүүн булгадууд лэ буряад нэрэ гэжэ зүүһэн юм. Саашадаа эхирэд, харин тиигээд лэ 19-дугаар зуун жэлэй үедэ хоришуул буряад тээшээ болохо юм. Хаанаһаа теэд ябаһан булгад гээшэб? Эхинһээнь эхилхэдэ, булгад зон агуу ехэ Буха ноёндо шүтэлтэй. Ангар мүрэн шадар, Худайн голоор олон гэгшын түүрэг, монгол, оротон угсаатан ажаһуудаг байгаа. Үльгэрөөр Буха ноён тэнгэриһээ буужа ерэһэн гэхэ. Тиигээд Байгал тойрожо һууһан зоной удамарша Тайжа хаанай басаган Буха ноёной бүрхирөөнһөөнь хээлитэй болошоо гэһэн домогтой. Ехэ мүргэл хэжэ, Худын голой Асуухан, Хүсэхэн гэһэн хоёр удаган Буха ноёнһоо тэрэ хүбүү эрижэ абаад, Бухын дороһоо олдоһон булгад гэжэ нэрлээд, үргэһэн юм гэлсэхэ. Энэмнай үльгэр түүхэ. Харин агуу богдо Чингис хаанай эгээл дүтэ бэеын харуулшад, түргэд сэрэгэй дарга Буха ноён гэжэ байгаа. Алтайн арадай хаанай урдаһаа бодоходонь, Буха ноён Байгал шадархи арадуудай сэрэгүүдээр тэрэ шууяа хүйтэн түмэрөөр дараһан юм. Агуу хаанай үгөөр баруулжаа гэшхээд, Иртыш мүрэнэй хажуугаар улас боложо һуугаа. Тиигээд лэ түүрэг хэлэн дээрэ булга гээшэ холимол арад гэһэн удхатай үгэ болоно. Саашадаа ехэнхинь ондоо арадай нэрэ зүүжэ, хари хэлэтэй болоод ябаха замаараа ябаа. Эгээл шанга шуһатай сэрэгүүдынь һөөргөө түрэл газараа, Эльгэн Байгал нютагаа бусаа. Эндэл хадаа булгад гэжэ нэрэеэ дээшэнь үргөө. Сагаан хаанай хасагууд наашаа ерэхэдэнь, тон шангаар тэдэ зониие туляаһан гэхэдэ, булгадайл хүбүүд. Энэ нэрыень дээжэ нэрэ зүүһэн буряадай отог угсаатанһаа олон гэгшын түрүү зон гараһан. Ерэһэн шэнэ сагта эндэ Буряадта байһан буряадууд Эрхүүгэйхидээ ород тээшээ болоһон зон гээшэ гэжэ тоолохоо һанадаг. Үгы даа, үгы. Эхирэдшье, булгадшье тугаа унагаагаагүй, унагаагашьегүй. Ёһо заншалаа тон алдаагүй. Байһан газартаа буряад гээшэб гээд хүнэй доро ороогүй. Бэрхэл шадалтай зон Буха ноёной сэрэгүүд. Урданайнгаа ёһо заншалаашье мартаагүй. Энэл даа ещё Ердэн игры будут. Ольхон дээрэ июнь соо 14-дэхи, 16-дахида Ердынские игры гэжэ Ольхон дээрэ болохонь. Ёрдын ехэ наада бүтээхэ хэрэгтэ буряадуудай байдаг бүхы газарайхид оролдоно. Үшөө Саха Республика ехэ томоотойгоор оролсоно. Яхаднай ходо Байкалда байдаг гэжэ хэлэнэ. Теэд тээ обратно ерэхэ һанаатай лэ даа. Теэд Ердада ерэжэ ехэ праздник манаараа хамта хэхэ һанаатай. Бидэ аянай шубууд бэшэбди. Бидэ хамхуул ногоон бэшэбди. Бидэ буряад-монгол угсаатан гээшэбди. Тиигээд буряад гэжэ үндэр нэрэеэ үргэнгөө, бидэ бага нэрэеэ баһа үргэнэбди. Манай багахан буряад арад ямаршье олон шарайтай, ямаршье олон янзатай, ямаршье баян арад гээшэб. Мүнөө үедэ буряад гэгдэжэ ябаһан угсаатанууд Буха ноёнһоо гадна олохон ондоо ан амитанда, шубуу шонхорто, загаһа жараахайдашье һүгдэдэг. Хун шубуун, эреэн гутаар, шоно, булган, хэрмэн, һолонго, гүрөөһэн, хандагай гээд тоолохо болоо һаа, олон. Нангин гэжэ тоологдодог эдэ амитадай дунда үшөө нохой орохол ёһоороо ороно. Нохой гээшые бүхы монгол зон бар шэнги хүсэтэй, ехэ хүсэтэй, хүшэрхэг, арсалан шэнги һүрөөтэй, хан гарууди шубуун шэнги хурдан, луу шэнги дошхон гэжэ һайхашаажа, өөрынгөө нүхэр болгожо, хажуудаа ото абажа ябаһан. Эртэ урдын сагһаа хойшо. Тиихэдээ өөрынгөө нүхэр, найза болохоһоо гадна өөрынгөө гэр бүлын гэшүүн болгожо тахижа ябадаг байгаа бшуу даа. Тиимэ дээрэһээ даже нохой гээшэ хүнэй гэрэй, хотын, зөөриин, баялигай, үнэр баялигай һахюуһан гэжэ нэрлэдэг байгаа. Эгээл тиимэһээ нохойнгоо эдюултэшье наринаар хандадаг байгаа. Тэрэнэй хэшэгээ хүрээ гэжэ нэрлээд, дээгүүрнь алхахые огто хоридог һэн. Гадна нохойн үнгэ зүһэншье удхатай бшуу. Дүрбэн нюдэтэй улаан шаргал нохойе ехэ һайн гэжэ шэлэдэг байгаа. Тиимэ нохойдо хойлог гэжэ нэрэ үгэдэг байгаа. Хойлог гэжэ шубуун гээшэ тэрэ шубуунай мяхан ехэ халдабарита үбшэнһөө абардаг. Тиихэдээ энэ нохой гээшэ тиимэ дүрбэн нюдэтэй шаргал улаан нохой, юу, халдабарита үбшэ хотон соо, хүнэй гэр соо оруулдаггүй байһан. Жэшээнь, тэрэ тахал, сибирская язва, чума гэхэ мэтэ элдэбын ехэ халдабарита үбшэ малайшье, хүнэйшье гэртэ оруулдаггүй байһан. Тиимэһээ тиимэ нохой ехэ тэжээхэ гэжэ оролдодог байгаа монгол зон, буряадуудшье. Тиихэдэ баһа зүрхэ сагаан хара нохой тэжээдэг байгаа. Зүрхэнэйнгээ хажууда үбсүү сагаан нохой хара адли. Тиихэдээ үбсүү сагаан нохой гээшэ эзэндээ ехэ хэрэгтэй, эзэнээ хамгаалдаг тиимэ нохой гэжэ нэрэтэй байгаа. Тиигээд үшөө хара байгаад, үшөө хоёр, дүрбэн хүлэйнь үзүүр, энэ табагынь сагаан байгаа һаа, юмбуу, сагаан, мүнгэ бажууһан, зөөри оруулдаг нохой гэжэ баһа шэлэдэг байгаа. Тиихэдэ хара нохой адли, хаб хара нохой адли, улаан нюдэтэй нохой ехэ хүсэ шадалтай, аймшагтай, хэрэгтэй нохой болохо гэжэ баһа шэлэдэг байгаа. Тиигээд хара адли хюмһаниинь улаан нохой баһа зөөри оруулдаг нохой гэжэ тоолодог байгаа. Тааруу нохой харабал, минии болоо гээд миин абаад ябашаха бэшэ, нохойн эзэндэ хадаг барюулжа, гүлгыень гүйдэг ёһо байһан. Тиихэдээ үлэгшэндэнь заатагүй будаа асаржа эдюулдэг һэм даа. Удаань зурхайда хаража, тааруу үдэрэй тудахада гэртээ абаашахаяа ерэдэг һэн. Нохойтой хабаатай эдэ ёһо гуримууд урданай зоной нохойдоо тон хүндэтэйгөөр хандадагые гэршэлнэ. Харин мүнөө сагта нохой тахихаһаа байха, алан хюдахаһаа сээрлэнэгүйбди гээд, Баатарай Нарантуяа гомдолоо мэдүүлнэ. Эдэ бүгэдые буряад арадай мүнөөдэрэй байдалтайшье сасуулаад үзэнэ. Ёһо заншалаа мартаһан дээрэһээл энэ оройдоол 342 мянга Россиин буряадууд олонхинь үгытэй, ядуу, зобожо байна, үсөөржэ байна, тэрээн дээрэһээл гэжэ мэдэрхээр байдаг лэ даа. Эгээл тиимэһээ нохой алахагүй гэһэн Чингис хаанай баталһан хуулиие дахинаа һэргээхээр саг тулажа ерээ. Тиимэһээ иимэ хандалга арадай хурал руу ябуулхамнай гээд Номин Туяа эгэшын ударидажа ябадаг олониитын «Заяа» бүлгэм шиидхэбэри абаад байна. Тугай дээдэ үзүүртэнь тэрэ ураа гээшэ, тотем гээшэ, дүрэн һиилээтэй байдаг байгаа. Тиигээд агнуурида гарахадаа, дайнда ошоходоо, тэрэ тугаа баряад, ураатайнь «Ураа» гэжэ, ураагаа дуудаад лэ дайлдадаг байһан бшуу даа. Тиигээд лэ диилэдэг. Тиихэдэнь буряад зон гээшэ хуу тиимэ ехэ хатуу, һайн ураатай байһанаа хуу тэрэнээ мартаһан, хаяһан. Тиихэдэнь манай ород гүрэн юундэ иимэ ехэ хүсэтэй, шадалтай, мандажа байнаб гэхэдэ, урданайнгаа ураа мартаагүй бшуу даа. Ород зоной ураа хадаа хоёр тээшээ хараһан бүргэд. Тэрэмнай ородой герб соо мүнөө байна ха юм даа. Тэрэнээ мартаагүй абаад байхадаа, ород гүрэн хэзээдэшье хүсэтэй, хэзээдэшье олон, хэзээдэшье баян һууха. Үнэхөөрөө нангин юумые нангин шэгтэнь үлөөхэл ёһотойл даа. Буруу ябадалайнгаа, нүгэл хилэнсынгөө хойшолон амсаха, бэе дээрээ мэдэрхэ саг заатагүй ерэхэ. Харин мүнөө буряад хэлэнэйнгээ асуудалда дахяад бусая. Эдэ үдэрнүүдтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин дэргэдэ Эрхүүгэй болон Забайкалиин гэхэ гү, али һонинойхи Үбэр Байгалай гээд нэрлэе, университедүүдэй буряад таһагуудай оюутад сугларжа, хэр зэргэ буряад хэлэеэ мэдэнэ гээшэбибди гэжэ элирүүлхын түлөө шангахан мүрысөө үүсхээ. Тэндэһээ манай удаадахи хөөрөөн. Буряад хэлэнэй багшанарые ганса манай Буряадай гүрэнэй университет бэшэ, үшөө Эрхүүгэй болон Үбэр Байгалай ехэ һургуулинууд бэлдэжэ гаргадаг гээшэ ааб даа. Тиигэжэ эдэ һургуулинуудай оюутад хэмнай үнэн дээрээ эгээл эрхим гээшэб гэжэ элирүүлхын түлөө мүнөө зургаадахияа сугларба. Тиихэдээ Буряадай гүрэнэй университедые энэ мүрысөөндэ ганса үндэһэтэнэй гуманитарна институт бэшэ, үшөө багшанарай дээдэ һургуули болон Боохоной таһаг түлөөлнэ. Оюутад диктант бэшээ, буряад хэлэнэй энэ тэрэ орёо асуудалнуудаар даабари дүүргээ. Мүн тиихэдэ бэлиг талаангаашье харуулаа ааб даа. Буряад хэлэн — минии хэлэн, буряад хэлэн — минии шарай, буряад хэлэн — минии зүрхэн, буряад хэлэн — минии наран. БГУ-гай үндэһэтэнэй гуманитарна институдай гэхэ гү, али дадаһаараа БУРФА-гай эрхим оюутадай нэгэн Булад Гармажапов һургуулиин байхадаа олимпиада шүүһэндэ урмашахын ехээр урмашаад, минии наран буряад лэ хэлэн гэжэ ойлгожорхёо. Хүндэ хүшэр саг ерээд байна манай буряад хэлэндэ. Мүнөө залуу үетэмнай буряад хэлэеэ мартажа, дуугаралсажа шадахаа болиһон байна. Тиигээд тиимэл хадаа би буряад хэлэеэ саашадаа дамжуулхаб, хүгжөөлхэб, һалбаруулхаб гэжэ һанажа, энэ институт руу ерэһэн байнаб. Аза һайхан модолтой ая ганган талын дүрэндэ ургажа байна. Амитан хүйтэн һалхин хэшхэрэн эреэгүүд шууяжа ерэбэ. Хуурай талада хайшантай хатангүйгөөр һалбарнаш. Һалхитай газарта хайшантай хухарангүйгөөр хангалнаш. Зөөхыешни зүбшөөнэб, нүүхыешни уринаб, тааруу байдал тэндэшни, тулюунхан даа эндэшни, ая ганган, хайрлан шамайе. Ундаар үлүү тайгашье һаа, һэрюу ехэтэй һардагшье һаа, хариин гэжэ мэдэнэб даа, холын гэжэ тоолоноб даа. Эсэгэ дайдам эндэл даа, эхэ талам энэл даа. Буряадай гүрэнэй университедэй багшанарай дээдэ һургуулиин оюутад гансашье мүнөө бэшэ, юрыншье ажабайдалдаа шүлэгөөр хөөрэлдэдэг байшоо. Буряад хэлэнэйнгээ һайндэртэ бултадаа сугларан хамтаржа, оюун бэлигээ хурсадхажа, эрдэм мэдэсээрээ хубаалдая. Байгал далайн баруун талада, ангара мүрэн дээрэ оршон байдаг Эрхүү хотоһоо. Хэлэ бэшэгэй, журналистикын факультедтэ түрэл хэлэеэ, заншалаа, соёлоо һэргээжэ, Оксфордой стипендишье абадаг, КВН-дэшье хабаададаг, залуу эрдэмтэдэй уулзалгануудташье ошожо, багшын харгыгаар урагшаа шамдаһан, буряад хэлэ бэшэгээ шудалдаг манай оюутадһаа амар мэндэ! Эрхүүгэй университедэй буряад хэлэнэй таһагай оюутадшье бэрхэнүүд жэлһээ жэлдэ энэ олимпиадада түрүүшүүлэй тоодо нэрлэгдэдэг. Харин харамтайнь гэхэдэ, эдэнэртэй хамта буряад хэлэ шудалха үхибүүд үсөөн боложол байна. Энэнь оюутадай һанаа ехэтэ зобооно. Мүнөө практика гарааб юундэ, һургуулида, өөрынгөө олон һургуулида практика гараад, тиигээд тэндэ профориентационный стенд хээ, тэрэ юунэй, тэрэ факультедые рекламирование, тэрэ юундэ, һурагшадые юун, Эрхүү ИГЛУ-да, Иркутский государственный лингвистический университеттэ и манай ИГЛУ-да өөрынгөө факультедтэ асараад харуулаад, тэрэ олимпиада бэшэ, олимпиада тэндэ юун, ЕГЭ бэшээбди. Тиигээд тиижэл пока, ну, потихоньку рекламируйлжал байнабди. Энэ хадаа ганса Эрхүүгэй университедэй бэшэ, буряад хэлэнэй багшанарые бэлдэдэг бүхы эдэ һургуулинуудай бэрхэшээл болонхой. Буряад хэлэ бэшэг шудалха, багша юм гү, али сэтгүүлшэн гү болохо хүсэлтэй үхибүүд үсөөн боложол байна. Жэшээлхэдэ, Шэтэдэ 20-ёод шахуу жэлэй туршада амжалтатай хүдэлжэ байһан буряад таһагынь хаагдаба. Һүүлшын оюутад эдэ. Амар сайн, хүндэтэ багшанар, оюутад, айлшад. Нэн түрүүн та бүгэдэниие энэ һайхан хабарай үдэрөөр Забайкалиин гүрэнэй табадахи ангиин оюутанай зүгһөө та бүгэдэниие амаршалнабди. Энээнһээ гадуур бидэ англи хэлэ үзэдэгбди. Бидэ хадаа ерээдүйн англи болон буряад хэлэнэй багшанар, ну, болохобди. Һайнаар һуража, эхэ эсэгэ хоёроо хаража, һайн нүхэдүүдтэй боложо ябахатнай яалай. Хэлэ яряагаарынь таагаа ёһотойт, энэ хадаа БГУ-гай Боохоной таһагай оюутад. Тэндэ гансашье Усть-Ордагай бэшэ, мүн буряад хэлэ үнэн зүрхэнһөө үзэхэеэ хүсэһэн үхибүүд һурадаг юм байна. Жэшээлхэдэ, Хорло Булатова, Хэжэнгын аймагай. Түрүүн шэнги ошоходоо ойлгодоггүй байгаа. Асын, баяндайн буряад ойлгодог. Мүнөө гурбадахи жэл байгаад уже яадаг болооб. Өөрынгөө материнский язык мартажа. Энэ олимпиада зургаадахияа үнгэржэ байна гэжэ дуулгаа һэмди. Үхибүүд өөһэдыгөө харуулха, бэшэниие хараха, дүршэлыень халаха гэһэн зорилготой лэ ааб даа. Энэнь тон һайн. Зүгөөр энэ олимпиадада сугларагшадай ажалнуудые жэлһээ жэлдэ шалгажа, хинажа байдаг эрдэмтэдэй, багшанарай һанамжаар урагшаа эри далхаһаниинь эли бэшэ зандаа л ха. Мүнөө жэл бэшэһээр харахадамни, мүнөө диктантнай нэгэ бага дунда зэргэхэнээр бэшэгдэжэ байна. Мүнөө боложо байһан тестые шалгажалхадамни, баһашье нэгэ дундаханаар дүнгүүд гаража байна. Оюутад жэлһээ жэлдэл үлүүл һайн боложо байна гэжэ орой хэлэхэнь аргагүй байна. Жэлһээ жэлдэ буряад хэлэ һургуулида заалга муушаг лэ тээшээ боложол байна гэжэ хэлэхэдэл алдуу болохогүйл даа. Һаяын үенүүдтэ Россиин эрдэм һуралсалай министерство шэнэ стандартнуудые нэбтэрүүлжэ, шэнэ эрилтэнүүдые табижа эхилхэдэнь, жэшээнь, бэеын тамирта, ажал хүдэлмэриин хэшээлнүүдтэ олон час үгтэхэдөө, буряад хэлэнэймнай хэшээлнүүд ехээр хаһагдажа, һургуулидамнай үхибүүднай 2 часай орондо 1 час үзэдэг боложо байна. Энэмнай Буряадаймнай республикын хэлэнэй талаар үндэһэн хуули эбдэгдэжэ байна гэжэ би хэлэхэ байнаб. Энээниие манай Буряад Республикын эрдэм һуралсалай министерство анхаралдаа абажа, һайнаар хаража, тэрэ гаргагдаһан харюу марюу шиидхэбэринүүдые заһаха гэжэ би найданаб. Үнэхөөрөөл даа, буряад хэлэ һургуулида заалгада хабаатай энээхэн асуудалда засагаймнай зургаан бодолтойхоноор лэ хандаха ёһотой. 1970-аад онуудай тэнгээр буряад хэлэнэй заагдахаяа болиһон ушарые үсэгэлдэр дээрэ лэ эрид буруушаажа байһан аад, мүнөөдэр өөһэдөө тэрэл замаар ябашоогүй һаамнай болохол һэн ха. Үнэхөөрөөшье буряад хэлэ үзэжэ, буряад хэлэнэй багша юм гү, али сэтгүүлшэн, сурбалжалагша, уран зохёолшон, эрдэмтэншье болохом гэжэ саанаһаа хүсэһэн хүбүүд басагад жэлһээ жэлдэ үсөөн боложол байна. Энэ байдал яахадажа зүб тээшэнь харуулха ёһотой. Үбэр Монголдо жэшээлхэдэ, монголшууднай түрэл хэлэеэ үзэхэеэ болижо, хитад болонгоо болижо байна гээд, монгол хэлэ шудалһан зондо мүнгэ түлэдэг болонхой гэжэ дуулдаа һэн. Ухаантай л шэнги. Харин бидэнэр эндээ хүн бүхэндэшье бү түлэел даа, зүгөөр эгээл бэрхэ, хэлэндээ хэдэбтэй зониие урмашуулжа һургаагүйдэ болинтоо ха гэжэ һанахаар. 5-10 хүбүүд басагадые гүрэмнай тэдхэмжэ доро абажа һургажа шадаха гү? Шадахал гэжэ һанагдана. Мүн баһа буряад хэлэ үзэхэ хүсэлтэйшье һаа, һүүлдэнь багша болоод, тэрээхэн салин дээрэ яахадажа амидарха болонобиб даа гэжэ бодоһонһоошье, тон бэлигтэй, тон бодолтой үхибүүднай үгыхэн даа, юрист болохом гээд ябашана. Тэдэниие теэд яажа буруушаахабши? Үнэн дээрээ буряад хэлэнэй багшанар, уран зохёолшод, буряад хэлэн дээрэ бэшэжэ, мэдээсэжэ байдаг сэтгүүлшэдшье һаа, мүн энэ мэргэжэл һунгажа, эхэ хэлэнэйнгээ түлөө үнэн сэхээр оролдожо ябаһан хүн бүхэн салин дээрээ нэмэлтэ мүнгэ абажа байха ёһотой. Мүнгөөр бүхы юумэ хэмжэнэ гэжэ бү һанаарагты. Сагнай тиимэ. Зай, иигээд бэрхэтэйхэн асуудалда өөрын нэгэ иимэ һанамжатай байнабди, таанаршье бодожо үзөөрэгты гэжэ уряалаад, мүнөөдэрэйнгөө дамжуулга дүүргэхэмнай. Баяртай.